vous croyez que le meilleur soit de demeurer comme je suis, j'aimerais mieux ne me point marier, ne vous mariez non point. Voir, mais voudriez-vous que je demeurasse ainsi seulette toute ma vie, sans compagnie conjugale? Vous savez ce qu'il est écrit, malheur au solitaire. Mariez-vous donc de par Dieu, mais si ma femme me faisait cocu, vous savez qu'il en est grande année de cocu. Ne vous mariez donc pas, car la sentence de Sénèque est véritable et ne souffre point d'exception. Ce qu'à autrui tu auras fait, sois certain qu'autrui te le fera. Vois, mais puisque je ne puis pas plus me passer de femme qu'un aveugle d'un bâton, n'est-ce pas le mieux que je m'associe quelque honnête éprouille de femme? Mariez-vous donc. Mais si Dieu voulait que ma femme me bâtisse, je serais plus patient que Job si je n'enrageais tout vif. Ne vous mariez donc point. Mais seul et non marié, personne ne se soucie de moi et ne me porte un amour tel qu'on dit être de l'amour conjugal. Et si par aventure je tombais malade, je serais traité à rebours. Le sage dit, là où naît femme, j'entends mère de famille et en mariage légitime, le malade est pour grand danger. Mariez-vous donc de par Dieu, mais si, étant malade et impotent, ma femme non seulement ne me secourait pas aux besoins, mais encore se moquait de ma calamité et qui disait, me volait comme j'ai vu souvent advenir, ben, ne vous mariez donc pas. Voir, mais je n'aurai jamais autrement des fils et des filles légitimes qui allassent de perpétuer mon nom, auquel je laisse mon héritage et avec lesquels je me puisse égayer comme je vois journellement votre bon père faire avec vous. Mariez-vous donc de par Dieu, Pantagruel, chapitre 9. Mariez-vous donc de par Dieu. Le vin, la vérité, l'amour. Question, faut-il se marier? C'est la question que pose ce dialogue de Pantagruel, entre Panurge et Pantagruel. Et par amitié, Pantagruel va tout mettre en œuvre pour que Panurge sache si son possible mariage se passera bien. Le problème, c'est qu'il fait les choses à l'envers, il veut se marier, mais il n'a personne avec qui se marier. S'engage alors une quête sur le mariage. Les moult personnages seront consultés comme on consulte des oracles. Un juge, un médecin, un philosophe, un théologien, et même la Sibylle de Panzou, la voisine de la vieille de Cravant. Mais tout cela en vain. Et les compagnons iront même braver les océans vers la dive bouteille pour connaître la vérité sur le mariage. In vino veritas. Mais la dive bouteille se moquera bien d'eux, et sa prédiction ne sera qu'un vague conseil à la tienne et tienne. Un mariage, ça ne se prédit pas, ça se vit. Qui vivra, verra. Kierkegaard, lui, le fameux philosophe danois, écrira « Marie-toi, tu le regretteras. Ne te marie pas, tu le regretteras. » Et comme il était très drôle, il a aussi écrit « Pends-toi, tu le regretteras. Ne te pends pas, tu le regretteras. » Bref, nous sommes tous coincés dans ce que Kierkegaard appelle l'art de vivre. Il y avait bien une autre solution à laquelle Panurge pourtant n'a pas pensé. C'est la solution de Screaming Jim Hawkins, un autre fou qui faisait du blues loufoque et rabelaisien dans les années 50, 60, 70, avec ce morceau notamment chanté une fois avec Gainsbourg, Constipation Blues, blues de la constipation. Mais c'est d'un autre morceau dont il s'agit ici, le fameux I Put a Spell on You. Voilà la solution de Panurge pour avoir la maîtrise de sa relation amoureuse, une sorte de filtre d'amour, jeter un sort à la dame pour qu'elle reste l'esclave de son amour. I put a spell on you, je t'ai jeté un sort, because you're mine, car tu es à moi, tu m'appartiens. I put a spell on you.
'cause you don't mind. You better start drinking too. I tell you